Shambhulal Chakma MLA Tripura tun te ta bhasonot je explosive statement an diye je ase je Bharotor Changma unore, especially Tripura je Rajya Parishador neta un agon, tara bisoy loinei te hoye. Te ei siyot tor hi opinion, hi hobar age nai? Shambhulal Chakma jiyen hoye, siyen do ekkan birat statement je Bharotor moddhe ikko bideshi organization jibe legally operate guri no pare, sibe interfere gurinei guri emon porjaye lungegoi je Tripura rejjot ekko elected member of Legislative Assembly hoda hoibar ba protest guribar, siyen noi dega jai de issue an hottoman serious ekkan. Te mui iyen oi hom, je situation an arise oye, siyen olode mane Chakmaunor as a jat, ami je attoghati ham guri, self destructive work jiyeni guri, siyenor ekkan nuo porichoy. Iyen Jonosonghoti Somiti jibe Bangladeshot tarar andolon gore Jummo unor behalf-e, local Tripurar je community organization agon, siyeni interfere gorana, jiyeni loi tar Bangladeshor andolonor hono lena dena nei. Te siyen hinamai ekkan self destruction. At the end of the day, ikko MLA jodi hoda hode baddo oi, it means tui MLA bore politically tui harm goror. Te tui jodi as an organization se dhoronor political process-ot poroj, te Bangladi honde tui hinamai jata kolot pisto obe, mane process-ani tui seje jebe tui, te siyan olode Jonosonghoti Somitir obosta, te JSS-otte siyan ekkan self destructive hinamai act. Aro ekkan jiyan age, siyan olode Tripura Rajya Samajik Parishad. Tumi je ikko foreigner organization noi, netritte solor, siyan mane tomar community maddhome ok. Siyano hinamai tomatte bohut khotikarok. Ek olode jonogonor moddhe jiyot Shambhulal Chakma clearly hoye tumi tenga hor, toma program ani tumi tenga loi organize goro. Te se tenga hene ton, hene hor, se ei dejor je hinamai laws suna, se puro completely violate gore. Te Tripura basi hisebe mui je hoda hom siyan olode Tripura jigun Chakma agon, tarai do competent. Tui jodi icche Tripura jodi sacche oi, number of manuj jigune direct IAS ot, IPS ot padon, sochib level or hinamai officer oyon, IAS officer oyon, university poradon. Songkhebo 1 lakh, 1.5 lakh oleyo, they have access to best of the hinamai education. Manuchun develop odon. Te they do not need anybody's interference. Te Tripura Rajya Porishode je jinissan gore, jodi siyen sotto oi, it means tumi Tripura nijor manuchunore tumi underestimate gorotte. Te se underestimate tor process anot je ekko organization Rajya Porishod hisebe gori utte, jibe mone goron, ibe bekkune mone goron amar jattor ekko hinamai songothon, tumi siyanoi hinamai dhongso gorla. Te ei senotte hongotte je entire haman age, JSS-or interference, ba Rajya Porishode jodi tarattun sahajjo loi thai de oi, tomar je independence, impartiality, objectivity, Tripura manuj hisebe tomar je local area-r priority age, tumi siyan destroy gorla. Te senotte hongotte iyen Chakma jador moddhe je attoghati ham age, siyanor protifolon best example olode iyen.